Ko daru sa yacova na yaua ni noda veitalanoa me baleta na iwase ni gauna ni Vakaribam Malaga. Tiko rawa sara tale ga na noda vulagi mai na matabose ni lavo musuki ena noda vanua, Mr Peni Gonelevu, ena siga levu vinaka nikua, meda na vakabula sara mada vei ira. Sa ni bula vinaka. Bula vinaka Maria, au sa taura vinaka na gauna vinaka oqo meu vakabula tiko vei ira na turaga bale, marama bale ni noda vanua lomani o Viti ena loma ni 14 na yasana. Naka. Vakabula tale tu ga ira tu mai Rabi kei Kio era vakarorogo tu mai na tiki ni aua vinaka. Na vakalevu sara vei kemuni na veiwekani, sega tale ga ni vou Mr Gonelevu, a dua sara tale ga na gauna bau mai veitalanoa tale tu ga me baleta na veiqaravi ni matabose ni lavo musuki ena iwase ni gauna vata ga oqo, na Vakaribam Malamala. Era lesu tale tiko mai, ra bulabula vinaka tale ga, a balavu sara tale ga na gauna, e. Dou kai goro tu mai Gau, ia ra bulabula vinaka tu ga. Ia vei kemuni na veiwekani, au kila ni dua na veitalanoa yaga ena siga levu vinaka nikua, sega ni dodonu mo na gole tani kina. Vakabibi na kedrau maliwa na vakauasivi na me baleta ira na itaukei ni cakacaka, e. Qo e dua na tikina, mai yaco e dua na kena veisau, era na qai vakamacalataka tale ga o Mr Gonelevu na tikina oya, vakabibi ki na nomu ilavo musuki vata kei na veika e dodonu me na sauma tale ga vei iko o itaukei ni nomu cakacaka. E dua na kena veivakararamataki eratou gadreva na vale ni, na matabose ni lavo musuki, macala mada kina. Vinaka vakalevu Maria, o koya tiko daru lesu ga na imatai ni January na 2025, a mai veisau na lawa i palimedi. Koya. Ena vuku ni totogi sa na bete ira na taukei ni cakacaka. Na veisau oya e yaco lala ga na loma ni dua na vula. Vakacaca na Noveba na 2024 ki na January. Sa qai mai levu na bete na gauna sa da curuma tiko, na levu na taukei ni cakacaka sa ra mai sotava tu na dredre. Na iyaya ni totogi ni kena sega ni dau saumi se saumi bera na ilavo musuki ni nodra tamata cakacaka. I liu a dau 100 tiko na dola, dua na tamata cakacaka, dua na vula. Sa mai veisautaki me 10 ga na pasede ni ka levu ni ka e saumi. Mai na imatai ni January, lako mai ya. Qai levu na, ra mai vosataka ni lekaleka na sogo na soli kina na gauna ni veisau. Keitou sa mai gauna solia tiko dua na gauna ni veivosovosoti. Se na yacana vavalagi na amnesty, ena loma ni ono na vula qo. Me yacova mai na ono sa karua ni vula. Karua ni vula, sa vo tale qo e va na vula balavu me yacova na ka30 ni Okotova. Sa na sogo tiko na amnesty. Vei ira na taukei ni cakacaka, sa kila ni sotava tiko na dredre vakailavo. O vinakata mo mai sausaumi vagauna se rawa ni cakacaka vata kei keitou qo me yacova na ka31, na rawa ni vosoti. Sa na kauta yani na itotogi. Ke tiko nomu dinau na 2024 lesu. E sa na tukuni ga vei kemuni mo ni sauma ga na tuba ko a yali, se na yacana na loss of interest. Ena loss of interest qo e lako vei ira na tamata cakacaka. Na gauna keitou solia tiko na qo sa vakamamasu tiko kina. Na so beka na taukei ni cakacaka ratou sa ra sauma oti tu na dinau sa ra qai sega ni rawa ni sauma na itotogi. Ia, gauna vinaka mo ni lako mai qo. Au kila so tale mai ga vei kemuni veivakacakacakataki tiko. Ra sotava tiko na dredre. Se sega ni ko vakauta mai nodra musumusu tamata caka kena gauna vinaka tale. Kena gauna vinaka tale ga qo. So vei kemuni e veivakacakacakataki tiko, sega sara e dua na ka e musu tu ga va na waqa ni vola. E sega ni dua na ka e vakau mai va na tabana ni lavo musuki na veigauna mate na vula. Qo tale ga baleti kemuni tale ga. Au sa vakamamasu tiko yani na amnesty qo na vavaca tiko ena sereki ni macawa rua. Na nodatou veivanua yawa mai va na vanua ni valenivolavola ni tabana ni lavo musuki. Ena sa ni mo ni vakatavi na gauna ni sereki ya, ke ni rogoca tiko na itukutuku qo. Na valenivolavola voleka taudua ga vei kemuni. Se ni qai waraka na gauna ni sereki ni qai dewa mai, da mai veitalanoa vinaka ena tabana ni, na valenivolavola lavo musuki i Suva qo. Naka. Na o cei soqo na o ira ga na cakacaka cava ga ko ni veiliutaki tiko kina amnesty qo e yacovi ira, vakabibi sara tale ga kei na mataqali sausaumi era na vakayacora. Io, na Mr Gonelevu. Vinaka Maria, na kila ni na taukei ni cakacaka na gauna dredre da curuma tiko qo. Qori. Na levu na tuvatuva koto sa tosotaki na so ni waiwai. Qori. Na kena mai veisau na lawa ya. Na lawa qo ko na kacivaki tale tiko qo na budget qo ni sa na lutu sobu na musumusu ni tamata cakacaka mai va na taukei ni cakacaka. Io keitou se raica lesu tiko na gauna sa oti. Me kila na amnesty ni da veivosovosoti. Sa dina. E sega ni dua na ka na taura na tabana ni lavo musuki, na ilavo kece ko ni sauma mai na tubu ko yali se na loss of interest. E lako tale va na tamata cakacaka. Ke baleta ni na kemuni na tamata cakacaka o bera tiko na sosomi. Ni ra nomuni tamata itaukei cakacaka. Ni na raica va na nomuni statement se na cava. Ni rua na ka e na curu. Na curu na musumusu ni vula ya. Vata kei na karua na tubu koya e yali. O. Kena ibalebale qo e okati tiko na nomuni vakamacala tiko na contribution ni arrears. Na arrears, a donu vinaka sara qo, ko na penalties. Na penalty, io, ko na penalty dau lako sobu ya na 100, 100. Oi. 100 dua na tamata cakacaka se 100 per employee. Sa mai lutu sobu na gauna, ko na gauna keitou veisautaka kina, qai dua la na gauna lekaleka keitou a solia. Sa mai se levu se sotava sara na dredre, a. Ko keitou sa mai dolava kina, sa otioti ga ni gauna dola kina, gauna ono na vula qo, yacova na ika31 ni Okotova. O ko gole tu mai kina na vuku ni veivakararamataki qo, me keda kere vakarorogo tiko mai. Kemuni tale na tamata cakacaka, ke rogoca tiko ni rogoca, ni gole vei ira na nomuni itaukei cakacaka, ni dua na veivosovosoti caka tiko na tabana ni lavo musuki, rawa ni vosoti na itaukei cakacaka, se sauma vakagauna me yacova na vula Okotova. Rawa ni vosoti kina na itotogi ko tu vua na account ni saumi bera. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena siga vinaka nikua, e. Taukei ni cakacaka vata kei kemuni na tamata cakacaka. Vakauasivi, e kila ni vuqa era sa taura beka ga na waqa ni vola, Mister Gonelevu, ena dua ga na gauna ni veisau me ra sa gole. Sega ni ra dikeva toka oqo, ia e so ra dikeva toka, era raica ni e sega, ra lai veitalanoataka vakauasivi ena vuku ni tolu beka na musumusu. Ni vakamacalataka mada ya vei ira na cakacaka tiko era sega tu ni matata vei ira, e. Koya e dodonu me na qai biu yani ena lavo musuki baleti koya e dua na tamata tabusaka yani ena cakacaka. Vinaka, vinaka vakalevu Maria. Au kila ni da cakacaka, ni da veisaumi veimacawa. Ena va na macawa dua na vula. Sa na musu taucoko ya, sa na qai dodonu me biu ena vula tarava. Vakalawa, io, keda na veisaumi veimacawa rua. Vakarua ga dua na mavula. Na kena taucoko ya. Dodonu me sauma mai na ka au vakadre tiko Maria, na 8 na sede, na 1 na dola sa musu mai vua na waqa ni vola ni tamata cakacaka, e? O, i koya, nona contributor. Dodonu me sauma mai liu o taukei ni cakacaka koya. Ke dua na veivosaki ni koya na taukei ni cakacaka, baleta na dredre sa tara tiko, nona yasana ga o koya. Na taukei ni cakacaka, baleta ya na, au sa dau vakamasuta tiko ni sa ra musuka mai, qai sega ni vakaruarua mai. Ko na ka keitou solia tale tiko na veivosovosoti qo. E levu qo ni sa ra sotava na dredre qo, keitou sa tukuna sauma mada ga mai liu nona tamata, baleta na nona buno. Musu mai vua nona waqa ni vola. Na 8 na sede na 1 na dola. Keitou veisotava na mo sosomi vagauna. Na nomu 10 ga na pasede iko, keitou qai veivosaki kina. Na rawa ni rawarawa. Io qo e levu, rawa musuka na tamata cakacaka, sega ni rau vakaruarua mai. O keda tale ga na tamata cakacaka ni sa tu qo na mobile app. Da raica ga veivula, rawa ni da raica na noda musumusu ni curu mai. Ni kua ni qai waraka me dua na mate, se dua na kerekere ni sa ka ni sega ni cakacaka, se dua na laurai vakavuniwai, se dua na veivuke ni vuli, sa da qai mai tukuna, au a cakacaka mai ke yabaki dua, cakacaka mai ke yabaki rua. Qai laurai ni qai sega ni musu mai na musumusu, e? Ia dua na tikina bibi sara e dodonu me na matata. Ko gona ya vei kemuni na dau vata tiko mai na siga vinaka edaidai. Kena ibalebale, Mister Gonelevu, qo e vakatautauvatataki sara ga kevaka bisinisi cava qo iko cicivaka, veivakacakacakataki kina. Mai na 2006, na imatai ni January na 2006, sa mai veisau kina na lawa ko na me cakacaka dua na siga, e? Na cakacaka dua na siga, Maria, na sa veisaumi. Sa veisaumi vakailavo. Oi. E, ke dua na ka tamata saumi vakailavo. Dua tiko na tamata cakacaka, se na dua na itaukei ni cakacaka. Se na yacana vavalagi, dua na master, dua na servant. E vauci rau na veiwekani ya. Sa saumi vakailavo tiko na se cakacaka vakatasi. E so ra 2 na dola dua na aua. Yacova ni oti e 8 na aua, se na 5 na dola na dua na aua, ko sa tiko na minimum wage. So cakacaka vakatasi. Saumi rawa 10 na dola. Sa oti na cakacaka, qai soli na vo ni 40 na dola me 50 taucoko kina na dola. E musu taucoko ya. Na kena ka ga na ka tiko na kena maroroi vakaivola, e. Au na kila na veivakacakacakataki sa levu na vanua sa na o keda na tamata cakacaka da qai dau mai kudru ga ni sa da ciku mai na cakacaka se sa da veivala vata kei taukei ni cakacaka. So tale na vanua keitou veigoleyaki tiko kina na tamata cakacaka me tu, na taukei ni cakacaka tukuna tiko ni kerea tamata cakacaka me kua musu mada na macawa qo me dua na oga mai na koro. Ia sa keitou sa vakamamasu tiko na Na ke sega ni dua na ivola ni exemption mai vei na FNPF. Qori. Na tamata cakacaka lewe ni vanua e Viti me musu tiko na 8 na sede na 1 dola. Oi. Talia na qai mai register i muri na tamata cakacaka. Oi. Me maroroi tiko toki ni cakacaka, e? Kena ibalebale rawa ni vakadonui na kena ni rau veidinadinati kina? E, keitou sa vica qo sa vaqaqai. E, na sobu tale o toki ni cakacaka na vakarokoca tale na. Oi. Ni sa na solia o koya na 8 na sede ya. E, keitou na lako yani, keitou na lai vaka ga ko na sobu tale mai vei keitou na 8 na sede. Koya sa vakamasuti tikina me, ke dua na tamata cakacaka kerea me kua ni saumi nona FNPF, me lako mai me kauta e dua na ivola ni exemption ena FNPF me kua ni musu. O keda kece na lewe ni vanua i Viti, da cakacaka i Viti, na vanua cakacaka cava ga. Na yacana tiko vavalagi na Fiji national, se Fiji citizen. Qori. Eda vauci keda na lawa ni tabana ni lavo musu. O meimei, se o vasasaqa, se o veisaumi, se o security tiko. O veisaumi tiko. O veisaumi tiko. E dodonu me na musu tiko na musu tiko, e? Vei ira kece sara na, vei ira na taukei ni cakacaka, Mister Gonelevu. Koya na outstanding contribution, ka sa dodonu me dau soli. Qai dau sega toka ni submit se settle taki qo, na cava ikalawa, cava tale. Ko keitou solia tiko na ono na vula qo, Maria, me sa otioti sara yani qo. Na matai ni Noveba. Ko ira sa sega ni lako mai vua na veivosovosoti qo, sa na tarava na mataveilewai. Oi. E, keitou sa veivakararamataki tiko. E levu ra maqusa mai na loma ni matai ni rua na vula qo. Baleta na ka30 June na tuba keitou a sauma. So se ra maqusa tiko ga mai qo. So se ra veiceki tiko me ra vaqara so na vanua me. Kila keitou na veivosovosoti qo, keitou sega ni dau soli veivosovosoti vakarawarawa. E, dina sara. E, sa keitou dolava qo me ono na vula. Me sa kena iotioti, sa i ke ga sa na mataveilewai sa na tarava yani. Na process cava ya vei ira na taukei ni cakacaka. Taukei ni cakacaka na, sa na keitou sa na, ko ira keitou raica tiko na sega ni, e so sa tiko rawa na mataveilewai, sa raici tale tiko ga mai ra mai kere veivosoti vata na ka qo e rua na ka o sauma, e. O sauma na 18 na pasede, qai sauma tale ga na itotogi. Io, na itotogi ko keitou sa vinakata me vosoti qo. Me sa lako ga na tubu ko ya yali, se na loss of interest. Na loss of interest ya lako tale ga na tamata cakacaka. Sega ni dua na ka keitou kumuna na tabana ni lavo musuki. E curu na musumusu ya, curu ruarua va na account ni tamata cakacaka. Tamata cakacaka. Ia na kena sagai tiko ga na me yaga na ilavo ra vakatubura tiko, me yaga na vuku ni vakacegu. Io, dina sara. Dua na sosomi, dua na arrangements kemudou cakava baleti ira qo na vuku ni. O sara ga qo dola tiko me yacova na 31st October. Qori. E levu sa ra babasika tiko mai, sa ra yalataka tiko na ke me lai cauri tale mai, au sa vakadreti kemuni ni yaco mai na noa sa karua ni vula. Sa vo ga e va na vula vei keda. Kua ni qai voleka na ni ka31 ni Okotova ko veiciciyaki. Veiciciyaki rawa tiko qo. Mai veivosaki rawa tale ga vei keitou. Qori. Na ituvatuva vinakata me davo se saga tiko vei iratou na nomuni baqe, se so na vanua mo tara mai kina ilavo me ra ni saumi. Qori. Na da lako curuma taucoko tu na dredre. Io. Bau ni vakavinavinaka bau dola tale dua na gauna ni veivosovosoti qo se na amnesty. Qori. Me yacova tu na ka31 ni Okotova. Ni vakamatatataka mada baleta na, e rawa ni dua na itaukei ni cakacaka ciqoma na kena, me, na kena itotogi me waive-taki, mai na outstanding contribution. Sa applicable interest ena, me rawa ni settle kina? Na 18 na pasede, Maria, na saumi. O, ena saumi ga. Na saumi ga, baleta na nona tamata cakacaka. Tamata cakacaka, e? Keitou sa qai vosota tale ga qo na itotogi, ko na 100. Oi. Na 100, na dua na tamata cakacaka qo, so na itaukei ni cakacaka qo, tiko sara na 100,000 na itotogi. E, me keitou sa vinakata tale ga me vosoti ya, me ra sauma ga na tubu ko yali. Qori. Na tubu ko a calata mai na tamata cakacaka ke na June ni 2024, na June na 2023. Ko kece me saumi mai, baleta me ra cudru vua na tamata cakacaka. Matata vinaka na kena ya. Vua dua na itaukei ni cakacaka, sosomi tiko mai o koya. Sa yacova yani ko na mua ni Okotova qori ni vakaraitaka tiko ya. Ko na vuna me, gauna me yala kina, e? Io. Na nomudou veidinadinati. Ia mani se bera tiko ga ni appear yani vei kemudou, tou sa kalawaca tale yani. Sa tou sivita yani ya. Ena vuku ni veivakararamataki sa lako tiko qo, Maria, e levu sa ra yavala sara tiko ga mai. Au kila sa lako sobu tiko ga qo na yasana, na yasa ni sosomi. Se ra vaqara tiko mai dua na vanua me dua na ivurevure ni lavo. Me ka veta sa ra kila tiko ni ra tagica tiko mai qo. Keitou sa qai kauta lesu tale me lai dola mada ga vakadua tale. Na gauna tale ga qo, me otioti ni gauna me soli kina, me ta ni ke sega, me kua ni qai dua e vakalesui ni sega ni rawata dua na ka ena loma ni ono na vula qo. Sa gauna balavu se vo toka qo e va na vula. Vakacava na nomudou rai toka me baleta na cava qo, na tikina oya vei ira na sega toka ni kila, dau tiko so na gauna da sega toka ni kauwai, me baleta na sausaumi qori, ko ni vakaraitaka toka na potential consequences, e. Io, ko sara ga au tarava tiko na tarava na veilewai. Vata tale na tarovi na airport, na DPO, na tarava me lako i valagi. Se na ke dua tiko na vanua e kontaraki tiko kina. Keitou sa na vola me keitou sa dua na order. E tiko na madamada ni lewa ni tabana ni lamusu kei na kaukauwa me vesuka mai na ilavo ni kontaraki ya. Me saumi vakadodonu mai. Gauna qo keitou se vinakata me veivosaki. Me dola raraba tiko se bera ni tiko na yaragi ni kena muri na gaunisala vakalawa ena kaukauwa sara. Ena tarabi toka vakalailai vaka na itaukei ni cakacaka ke muri sobu na gaunisala. Na kena mai qai mai ciqomi tiko ena veivosovosoti me yacova na, ko era se sega tiko ni sausaumi. Outstanding ya mai na November 2024. Cava na kena duidui ya vata kei na. Sega, ko lesu ya na totogi ya 100 na dola dua na tamata cakacaka. Vakasama ke lima nomu tamata cakacaka. Io, mo sauma wale ga 100, na tou musumusu. E 500 ni totogi. E sa bau, e? O keitou sa na veisautaka qo me sa cakacakataki ga na tubu. Na tubu ga ni 2014, sauma mai. Ko a calata na tamata cakacaka ena gauna keitou a kacivaka kina na tubu ni 2014. Me curu na nona account. Sa na qai tarai koya mai na cici ni qo na tubu ni yabaki vou. Ni sa na ko kacivaki na 30 June ena 2027 na qai tarai koya. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Dua na veitalanoa vinaka sara, e? Vei kemuni na tamata cakacaka. Qo e dua na gauna vinaka, baleta levu na gauna edaru sega ni matata tiko vei kedaru. Levu na gauna sara tale ga edaru nuiqawaqawataka, au cakacaka tiko, ia au vaka tiko qo na noqu veisaumi, au lai taro na FNPF, e sega ni dua na ka e musu. E so na gauna sa o koya tiko ga. E vakavula vica vata mai na noqu cakacaka, e so na veitikina, e. Cava na, ni daru taura na yasana ya, Mister Gonelevu, cava rawa ni na vukei ira kina na tamata cakacaka? Na kila, na Maria, na lawa keitou sa veivuke tiko, levu na vanua ni cakacaka qo. Sa ra vinakata sara tiko me qai lai taro cakacaka ni tamata. Sa tiko na FNPF naba. Io, e dina sara. Na mataivalu, na ovisa, na vanua ni cakacaka qo. Correct. Baleta gona ya ko na lako dau tarai keitou tu i liu na suspense issue, e. Ko na dau lamusu mai, se sega ni ka. Io qo, na tamata cakacaka tale ga e tiko sara na nona dodonu. Ia. Me tekivu na matai ni macawa ni veisaumi sa mai taroga. Ia. Kua ni sa cegu mai na cakacaka. Dou dredre, dou veivaqaqai me da lesu, e. Io, me se qai tekivu ga matai ni macawa se matai ni vula sa tukuna yani. Keitou na lako yani lai vakavulici, tarogi itaukei ni cakacaka, ke sega ni kila na lawa, vakavulici. Na ka qo dou mo caka, musu. Me lako i liu me sa na vakamuria na lawa. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na dau vata tiko mai na siga levu vinaka nikua, dou, Mister Gonelevu, dou sota vakalevu sara ga. So na kudru qo, so na gauna me dau gole yani ina nomudou valenivolavola, levu ra dau veitalanoataka toka. Ia, era sa sivita mai, so sa retire sara ga mai na cakacaka. Sa ra qai vakadikeva toka ni yaco tu na leqa ya, e? So na gauna e sega toka ni musu. Isa, sa laurai beka ga ni sa levu toka dua na wiliwili qo. Daru sa guilecava me daru raica vakayalomatua sara. E dua tale ga na tikina, rawa ni veivakararamataki mada ga na yasana ya vei ira na tamata cakacaka. Baleta ni levu na gauna era sega tu ni kila na cava me dodonu me ra kila. E cava me dodonu me ra kila. Dina tu qori Maria, na, o keda na tamata cakacaka e Viti, na veitalewa veisau cakacaka, vica na vanua ni cakacaka. Qori. Ni o sa lai cakacaka na kabani ya, e tiko na vanua cava ga i Viti, e ke bale vuci koya na lawa ni matanitu o Viti, me sa vakacicivaki bisinisi ke. Ke bale koya sa wili vakatokai ni cakacaka. Na noda, kua ni o sa dua na leqa baleta na ka ni sega ni mususu. Ko taudua ni na valenivolavola voleka taudua. Qai dua na kena karua qo. Na se dau maroroi na waqa ni vola, se na payslip. Right. Levu na gauna keitou sa qai dau taroga, lai kauta tale mai dua nomu itokani vakacakacaka, ko drau cakacaka vata na kabani ya ena gauna vata ga. Ia ko tale ga e rawa Maria. Io na maroroi tu mada na nomu waqa ni vola. Me vakadeitaki sa lako mai na musumusu, rawa ni qai rawa ni biu tani so sega, me complain. Se me kudru. Qai sega tiko na ka ra na kauta mai, na me ra mai vakadinadina. Vata na kena ikarua, ni o kua ni lai veitalanoataka tu ga, me tukuna na tabana ni lavo musuki. Qori. Baleta na veitaukei ni cakacaka taucoko na veivanua era veiqaravi tiko. E dua na tamata cakacaka na tabana ni lavo musuki ena Na employee services e qaravi koya tiko. Sa dina. Mister Gonelevu, kemuni kei, e so na vanua e sega ni vakarautaka tiko na payslip. A cava na nomuni vakatataro ya? A cava na nomuni vakasala ya vei ira na tamata cakacaka? Qai dau so na gauna da qai taroga yani e sega tu na. Na taro vinaka qori, Maria. Keitou dau cakacaka vata kei iratou na tabana ni employment se na Ministry of Labour. Qori. Na kena, keitou dau vakadewataka na kaukauwa tiko vei iratou. Io. Na waqa ni vola, se na payslip, se mo sign vakadua na ivola. Qori. Na ivola ya, qo na gauna ni veiweleti, dau lai vaqarai tiko me rawa ni. Mo vakadei ke dodonu ke sega tiko na nomu waqa ni vola se payslip, na nodratou ka na tabana ni employment ya. Na labour, ni talai tukuna vei keitou. Io. Keitou na qai lai vakavulici toka kina cakacaka, vata keitou na qai tukuna vua na Ministry of Employment, vata na ka na malumalumu e tiko, ke rawa ni vakavinakataka toka kina cakacaka na kena dau solution. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na siga levu vinaka nikua, na nodaru iwase ni gauna ni Vakariba Malamala. Sivi toka, vo toka vei keda e 19 na miniti me mai cava tale ga na iwase ni gauna oqo, e. Ena nodaru na lesu tale mai me na dua mada nodaru cegu lekaleka, tanau tarogi Mister Gonelevu toka mada ga vei ira na itaukei ni cakacaka era vakarorogo toka na siga levu nikua, sa tekivu me ra yavala, me ra sa na nanuma me ra na sausaumi, koya gona na itukutuku cava me na vakadeitaki vei ira, ka ra rawa ni kere veivuke tiko me baleta na gaunisala ni nodra rawa ni na sausaumi, e. Na qai rawa ni na sauma vei keda o Mister Gonelevu, daru na lesu tale mai na oti na cegu lekaleka oqo ena siga levu vinaka edaidai. Na Viti FM, iwase ni gauna ni Vakariba Malamala. Secret of mine. It tastes so perfect and so divine. Tuckers is on special. Volia e dua na 4.5 na lita na ice cream ena 16.95, se 2 na lita ena $8.50. Io, e dina. Ena 16.95 wale ga na dola sa rawa ni volia kina e dua na 4.5 na lita, se 2 na lita ena $8.50. Sa rawa ni raica yani ena veisitoa voleka vei iko nikua. Taste that we all love. Go on, treat yourself to Tuckers. Wawale beka, sega ni rawa na vakasaqa? Kua ni leqa! Blue Light Restaurant e sa tu vakarau ena vuku ni nomudou qaravi vakavuvale. Kakana katakata ka vakasaqari vakamatau mai na Chinese cuisine se kakana cava ga o dau taleitaka. Dola ena Vukelulu ni macawa ka tu mai ena Blue Light Village Hotel e Nadi, ka rawa ni o namaka na neitou Lovo Island Buffet Night ena veivakarawai. Sa rawa ni o qiri ena 9774684. Ready, set, Bara Battle! Bara Battle e sa lesu tale mai. Marautaka na ikatini ni yabaki ni noda cakacaka vata kei na vakaitavi ena vuku ni veitokoni ni Frank Hilton Organization. Namaka na ika25 ni vula oqo ena Albert Park e Suva. Kauta mai nomu timi se vuvale ka mai vakaitavi. Ena vuku ni rejista sa rawa ni o veitaratara ena naba ni rubi ena 9915748. Sota yani kina. Bara Battle, veitokoni kina na Viti FM. RB Patel Dollar Deal Specials ena macawa oqo. Eurolight LED 4 feet tube light with aluminum frame, 5 na dola. PVC placemats, 30 by 45 centimeter, ni va, 7 na dola. Printed glass mugs, set of six, 9 na dola. Vakadua tale. Eurolight LED 4 feet tube light with aluminum frame, 5 na dola. PVC placemats, 30 by 45 centimeter, ni va, 7 na dola. Printed glass mugs, set of six, 9 na dola. RB Patel, we make it easy for you. Ia, sa dei na sala ni kakaburaki ena Viti FM, qo na noda iwase ni gauna ni Vakariba Malamala ena siga levu vinaka nikua. Vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai ena siga levu vinaka edaidai, eda dau vota tiko kei Mister Peni Gonelevu, matabose ni lavo musuki ena yasana veiitaukei ni cakacaka, da veitalanoa kina ena siga levu nikua. Mister Gonelevu, au a taroga toka ni vei ira na taukei ni cakacaka ra sema toka mai na siga levu nikua, se era na qai raica tiko beka na nodaru veitalanoa ena Facebook page na Viti FM malua ni daru sa na cava oqo, era sa na qai yavala. O yau e vica vei iratou na noqu tamata cakacaka oqo se bera tiko ni musu vakaoti. Kena ibelebele era na taroga toka so na kena matailalai, au na cava donu meu na cakava. Ni veivakararamataki tale mada kina vei ira. Vinaka vakalevu. Vei kemuni ga na taukei ni cakacaka ni vakarorogo tiko mai ena wase ni gauna oqo, au lesuva tale na nomu account ena loma ni FNPF e dua na tamata cakacaka e qarava tiko. Tale na vanua qaravi bisinisi tiko kina, se veivakacakacakataki tiko kina. Na valenivolavola voleka taudua ga vei iko ni gole kina, ni lai veitaratara, se ni gole mai Suva. Se Lautoka, se Nausori, Nakasi, mai Savusavu, Labasa, Ba, na vanua cava, se tiko na neitou, mo na livaliva na neitou vanua ni biuta yani kina na kudru. Baleta au na gauna oqo e tu sara ga na E ko qarava nomuni account, ni qai da lai veitalanoa. Me baleta ni rogoca, me rawa ni vakadeitaki tale vei kemuni qo. Vata na cava soti mo ni kauta mai. Ena rawa ni caka tale ga vei kemuni na veivakararamataki. Veivakararamataki, baleta qo ni veivosovosoti. Veivakararamataki, cakacakataki na ka e saumi. Ke ni o vinakata mo vica ke vale vakara so na vanua me toro mai kina so na sede me saumi kina ya. Keitou solia tiko na gauna e yaco na ka31 ni Okotova. Na gauna mada ga o ke sa rogoca mo vale volavola voleka taudua vei kemuni. Ni basika mai keitou na qai veivakadeitaki vei kemuni. Vata na kena matailalai, vata na cava soti mo cakava. Me rawa ni matata kina na nomuni tukutuku vakailavo. Baleti ira na nomuni tamata caka, vata na kena musu donu, na kena saumi donu tu mai na tabana ni lavo musu ki na musumusu. Ni sega ni vakamuri na lawa, e na totogi cava e so e dau basika kina? Ko na itotogi gona qo, ko dua ko ka, ko lailai tu dua, ko sa keitou sa kerea me vosoti qo, me sa saumi ga na tubu ko yali, se na loss of interest. Ko tukuna tu ga na veilewai, na mataveilewai, se na saumi tarovi na rara ni waqavuka, se na caka na third party order. Vei na vanua o via kontaraki tu kina se o supply tu kina so na yaya. Me keitou vesuka mai na isosomi ya. Me saumi kina na veilewai, bau dau tarabi toka. So na gauna na vakatau tu ga vei turaga ni lewa. Ke bibi sara ena rawa ni curu i loma na toki ni cakacaka me vula vica so sa yabaki dua na nodra curu. Ra sereki tale mai baleta na vuku ni cala era cakava. Matata vinaka na kena, au qai vakasamataka toka, Mister Gonelevu, ni bera ni cava nodaru veitalanoa. Vakacava ko ira tale ga na wekadaru era sa gone i vanua tani, era vakalewena tale toka mai na nodra tobu. Dou sarava toka na kena, e? Vinaka Maria, na vanua tale ga qori keitou sasaga tiko kina. Dua na gauna qo, e dua na ka na levu ni vanua i Viti se na Fiji citizens, Fiji national, era lako tiko ni vanua tani. Koya. Na NEC, na PAM, keitou sa veivakararamataki mai kina. Mera musumusu mai vakameba vagauna. Na yalayala i ra na 10 na dola. Dua na vula, baleta ni o ira sa ra meba tiko ni tabana ni lavo musuki na matanitu cava ra tiko kina. Oi. Io, na ka ga na kena cawiri tiko na liga ni Kalou ko Maria, e levu ra mai vakacegu tale tiko i Viti. Io, koya sara ga. Ko sa qai malele mai. Sa caka tiko mai qo na musu, io. Vaka ga na ka da dau dredre na tiko, dau dredre na matai ni kalawa, e? Io, dina sara. Na matai ga ni musumusu. Sa tiko na mona livaliva na app. O rawa ni sauma mai kina vua na nomu bank card. Kevaka Visa debit se Visa credit, rawa ni sauma. Vakayagataka ga na mobile app, sosomi direct mai. Se na nomuni card ni baqe mai valagi. Koya. Ni login ga vua na mobile app. Se e tiko tale ga vua na neitou website, se na mona livaliva na account. Kei kemuni mada na tiko wavoki qo e Viti, kemuni sega ni cakacaka. Koya. So sa lesu tale qo lai teitei. Io. Keitou raica tiko ni dua na vurevure ni lavo levu ra basika tiko mai vei ira na dau teitei qo, vica na vanua keitou lakova. Ra mai vakacurui lavo tiko. Na kena sagai tiko me maroroi, baleta dua na gauna na oti mai na cakacaka mai valagi qori, dua na gauna na oti mai na lako na iteitei. Io. Sa na qai mai tu nomu ilavo tubu, qai gauna ni cegu, kila kina mo gauna nanuma kina mo toro. Sa dua na tina ni lavo vinaka vata na kena tubu. Sa toka loma ni tobu, rawa ni o vakatulewa vakavinaka kina. Sa qai yacana dina ya na vakacegu. Sa qai vakacegu. Na vakacegu, Maria, na levu na vakacegu tiko, e levu ra veisau. Io. Ni ra yaco na limalima se na gauna ni vakacegu, e veisau, baleta na vakatau sara ga vei ira na levu ni lavo tiko ga vata na levu ni ka tale se tu me qaravi. Dina sara. Koya sa veisautaka sara kina na ituvaki ni nodra bula. Vata na vanua ra vakanaulu kina. Ka o keda tale ga na cakacaka tiko qo. Dina sara. Ke se musumusu tale dua na 5 na dola se 10 na dola na nomu veisaumi. Qori. Se na additional contribution. E lako sara na nomu account ya. Ena rawa tubu. Qori. Ena ni o vinakata tale ga na veivuke na FNPF, na levu na ka rawa ni o rawata kina. Io, matai mada ga me vakatubutaki tiko na tubu, e? Io, dina sara. Na qai rawa ni o tatara se na dua me, okay, so vei keda sa sega tu mada ni lako ni sara qo, sega ni vaqaqai, sega ni tu na vanua e cakacaka kina. Qori. Sega ni vakacuru ilavo, sa qai lai saga tu ga, rua, e cava na rawa ni tara mai vua na FNPF, e? Io, ka dina. Io, na FNPF na tabana ni lavo musuki, na vuku ni vakacegu. Vuku ni vakacegu. Vuku ni vakacegu. Matata vinaka na kena ya vei kemuni na veiwekani dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai. So ra sa limalima, sa taura na nodra ilavo, ia era se cakacaka tiko ga, Mister Gonelevu. Na lawa e vakatara, Maria, ke sa limalima, e mo rawa ni curu tale. Vakarua. Oi. Vakarua. Sa qai na Sepiteba ga na yabaki sa oti. Sa rawa ni vakarua. Ke me baleta ke o curu tale na limalima, ke tara nomu ilavo na 60, rawa tale ni o curu tale. Ia. Sa qai otioti ni kena, io, ko ga au vakadreta tiko, ni o sa cakacaka tale, Tiko na dodonu o iko mo lai tarogi nomu taukei ni cakacaka me musu. Nomu 8 na sede iko, 10 na sede. Tomana tale yani, na yacova sara na gauna rawa ni lai cegu kina, e? Bera ga ni daru na mai cava ni sa vo toka ga e 10 na miniti, veivakararamataki. Veivakadeitaki tale na taukei ni cakacaka, veivakararamataki vei ira na tamata cakacaka. Na kena bibi na lawa qo ni kena musuki na ilavo me baleta na nona tamata cakacaka kei na veika e dodonu me umani no kina. Vinaka vakalevu Maria, au veivakadeitaki ga vata na taukei ni cakacaka. Naka. Qo dua na gauna soli vei kemuni. Keitou dau levu ga na gauna malele vei na tamata cakacaka baleta na cava rawa ni ratou na. Io, dina sara. Qo keitou sa solia dua na ono na vula qo. Ni kemuni na sotava tiko na dredre. Naka. Na gauna vinaka sara ni da yaco na amnesty ni da veivosovosoti. Mai, toso mai, o valenivolavola cava ga voleka vei iko, da mai veitalanoa. Naka. O veitalanoa rawa ni da cakacakataki dua na ituvatuva me rawa ni qo, me yacova na Okotova. Sa rawa ni matata kina, rawa ni vosota. Me qai gole ena imatai ni Noveba. Na sa vakamuria na tuvatuva ni lawa sa koto ena tabana ni lavo musuki. Vei kemuni ga na tamata cakacaka, au kila au vakamamasu tiko yani na noda qo na vuravura ga ni ka ni vakacegu vei keda i Viti. E levu qo vei keda qo da qai susu, lutu tiko na tabana ni bula raraba na social welfare, baleta na kena sega ni qaravi vinaka. So tale na sa kere tu na veivosoti, so na gauna na neitou malumalumu. Baleta gauna ni na bera na tamata na kena lako mai me tukuni me caka na veivaqaqai. Sa cakacaka ga na matai ni siga kemuni na tamata cakacaka. Na vanua cava ga tu kina qori, voleka vei iko, tu, lai tukutuku kina ni sega ni musu. Ke sa dua tale ga na taukei ni cakacaka, veivakacakacakataki dua na sola ni koro lelevu qo. Kei na caka na tauri tamata cakacaka vakalevu. 20, 30, rawa ni veitaratara mai na tabana ni lavo musuki, vua na tabana ni vakacavacava. Me lai caka sara ga ni ka na nomuni card, ni joint card, wili kina na TIN. Na veiqaravi ya keitou sa saga tiko me vakararawataki, baleta ni levu ni sa via cakacaka. Sa qai yawa tu na valenivolavola me lai kauta mai kina dua na nona naba vou. Keitou sa dau cakacaka tiko na tabana ni vakacavacava, me kena, me keitou sa dau toso vata ga me rawa ni ra qaravi ga vakadua. Ena vakararawataka tale ga ni levu lai dola na bank account se cava sa tu rawa na nona TIN. Na kena ikatolu beka ga Maria, sa mai saumi tiko na 9.5 na ikatolu sa ni June. Dua na ka na nodra marau, e? Io, au via veivakadeitaki tiko ga na nomuni lavo kece na tamata cakacaka e dei tiko, marau vinaka tu. Ena tabana ni lavo musuki, ena inaki levu ga ni vakacegu. Nuitaka tiko ni na tiko nomuni veivakabauti. Ena ni vakacuru ilavo tale mai, me rawa ni na sotava tale na tubu na yabaki vou sa tu qo e matai keitou. Ni mai wasea vata kei keitou na tubu. Ni na yaga kina na, ni da vakatubu ilavo. Au kila na kena ka levu ga ni na yavu levu, ni da biuta ni vakalevu i loma. Ena levu kina na tubu vua na tina ni lavo. Na vakacegu vakalevu sara. Na qai kune vakacegu sara ga kina vakalevu, ni o sa lesu ki na koro se o sa lesu na cegu na cakacaka. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, Mister Gonelevu, vei kemuni na dau vota tiko mai. E dina sara, da veiwalitaka, ia ka dina. Na levu ga ni nomu biuta yani, o na lai vakacegu vakalevu sara tale ga. Ena kena icavacava. Vakavinavinaka vakalevu sara tale ga na nomuni gauna. Tou na vakanuinui ni na rawa me ni levu tale tiko na gauna ni veivakararamataki. Baleta ga e dua na tikina bibi na kedrau maliwa o tamata cakacaka vata kei taukei ni cakacaka, e. So na gauna da sega tu, se da mataligoca tu na tikina oya ni dodonu me musu tale tiko ga na ivotavota nei taukei ni cakacaka vei iko tamata cakacaka ena vuku ni nomu ilavo musuki. Vinaka vakalevu sara, Mister Gonelevu, Mister Peni Gonelevu, mai na matabose ni lavo musuki ena noda vanua ena sigalevu vinaka nikua. Sa ni vakacegu vinaka.